Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Хъӕндзинӕдтӕ бирӕ раппӕлинагӕй та ницы. Республикӕ ӕмӕ горӕты хицауад ӕрзылд Дзӕуджыхъӕуыл. Уавӕрмӕ ӕркаст республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕндзинӕдтӕ иууылдӕр аиуварс кӕнын. Афӕндараст у, зӕгъгӕ, Мӕздӕджы фӕндӕгтыл дзургӕ ӕлгъысты хуызӕн хъуысы. Цӕрджытӕ сӕ нывыл кондӕй хъуыды дӕр нал кӕнынц. Сӕ уавӕр хуыздӕрдӕм аивдзӕн ӕви нӕ, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕрцагъд ма фӕндыр инструменталон аивады дӕсныты фестиваль дӕр йӕ тӕмӕны бацыд. Хуыздӕр фӕндырдзӕгъджытӕ ӕрбамбырд сты ӕгас Кавказӕй. Сӕ дӕсныйадӕн сын аргъ скодтой Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон рӕзты программӕйыл ныхас кодтой Ессентукийы. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Виталий Мутко ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты министр Сергей Чеботарев. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы Сӕлбитарты Вячеслав архайдта уым дӕр, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ныхасгӕнджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы рӕзтмӕ паддзахады разамынд уӕлдай ӕргом здахы. Виталий Мутко куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уый тыххӕй фидаргонд ӕрцыдысты дӕсгай паддзахадон уынаффӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ регионы алы субъекттӕ дӕр хъуамӕ ӕфтыд уа национ проекттӕ ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ сӕ алчи йӕ фӕндон бадӕтта ацы азы фӕззӕгмӕ. Уӕрӕсейы вице-премьер ма фехъусын кодта, ӕппыныдзух цӕттӕ кӕй у ӕххуысмӕ. Чи цӕмӕй цух у, уый базоныны тыххӕй та Виталий Мутко рӕхджы бабӕрӕг кӕндзӕн алы регион дӕр. Фылдӕр ргом ӕмбырды аздӕхтой экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕр кӕнынмӕ. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев куыд загъта, афтӕмӕй паддзахады иу сомы ныхмӕ агурын хъӕуы амалхъомдзинады дыууӕ сомы. Инвестицион проекттӕ та хъуамӕ фӕсфӕд хуызы нӕ, фӕлӕ ӕргом ӕмӕ зындгондӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты 2016-ӕм 2025 ӕзты дӕлпрограммӕйы сконды ацы аз сӕххӕст кӕнынц цыппар инвестицион проекты, сӕ иумӕйаг хӕрдзтӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та, уыдон сты туристон комплексы ӕмӕ къалбасуадзӕн куыстуаты арӕзтад, стӕй дыргъдӕттӕн ӕмӕ дыргътӕ рӕстӕгмӕ дарыны бӕстыхайӕн бындур сӕвӕрын. Абон та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Фӕрниаты Тамерлан Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой рейд. Бӕлвырдгӕнӕн балцмӕ ӕрзылдысты ӕнӕхъӕн горӕтыл. Федтой, куыд сӕйраг уынгтӕ, афтӕ горӕтмӕ бацӕуӕнтӕ дӕр. Дзырды сӕр систы сӕйраг базартӕ ӕмӕ маршрутон такситы кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав йе ргом аздӕхта коммерцион организациты алфӕмблӕйтты сыгъдӕгдзинадмӕ. Раппӕлинагӕй дзы ницы федта. Горӕты районты префектӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын сӕ хицӕутты административон ӕгъдауӕй фӕивар кӕной. Рейды рӕстӕг ма Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, ӕгъдаухӕлдтытӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ аиварс кӕной, уый дӕр. Уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Фарон куы зылдыстӕм, уӕд бирӕ чъизидӕр уыди. Уӕдӕ фӕндӕгтӕ дӕр бирӕ ӕвзӕрдӕр уыдысты, ӕртӕккӕ федтам. Ног фӕндӕгтӕ конд куыд цӕуынц, уый. Уӕдӕ сыгъдӕгдзинад дӕр бирӕ фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр куыст афтӕ нӕ цӕуы, зӕрдӕ куыд зӕгъа, афтӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй афтид горӕты астӕу нӕ, фӕлӕ йӕ кӕрӕттӕ дӕр иууылдӕр сыгъдӕг уой, алы ран дӕр фӕндӕгтӕ хорз конд уой. Мӕнӕ ууыл иумӕ кусын хъӕуы. Кадртӕ ӕвзарын политикӕ ӕмӕ паддзахадон муниципалон лӕггӕдтӕ дӕттыны куыст куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис нӕ республикӕйы? Ацы фарстатыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз татарстайнаг консалтингон компанийы разамындимӕ фембӕлды. Компанийы генералон директор Галина Маштакова радзырдта сӕ организацийы дыууӕ вазыгджындӕр проекты тыххӕй кадрон резерв саразыны ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты стандарттӕ банывыл кӕныны тыххӕй. Фыццаг проекты ныхас цӕуы дыууын разамындӕттӕг кусӕджы федералон. федералон ӕмӕ регионалон хицауады органтӕм бацӕттӕ кӕныныл, дыккаджы та паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусджыты куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Презентацийы фӕстӕ Галина Маштакова рахаста ацы проекты иу егъау программӕйы баиу кӕныны хъӕппӕрис. Тускъаты Таймураз йӕ фарс рахӕцыд. Нӕ республикӕйы проект арӕзт цӕудзӕн ӕртӕ министрады. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз абон фембӕлд Гасситы Мураты промоутер Алексей Васильевимӕ. Ӕрныхас кодтой нӕ республикӕйы боксы рӕзты тыххӕй. Фембӕлды ма архайдтой Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Сланты Виталий ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бӕройты Хасан. Гасситы Мураты промоутер радзырдта, йе рбацыды сӕр Цӕгат Кавказы боксы фыццаг центр саразыны фарста кӕй у, уый. Центры спортсментӕ цӕрдзысты ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ерыстӕм. Уыимӕ ма дзы цӕттӕ кӕндзысты тренертӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджыты дӕр. Тускъаты Таймураз бафиппайдта, Цӕгат Ирыстоны хицауад цӕттӕ кӕй у ӕмгуыстадмӕ ӕмӕ кӕй бацархайдзӕн, цӕмӕй нӕ республикӕйы ахӕм центр фӕзына, ууыл. Лӕгъз фӕндӕгтыл цӕуын Мӕздӕджы районы цӕрджытӕн се стырдӕр бӕллиц у. Кӕд сӕххӕст уыдзӕн, уымӕн алы мгъуыдтӕ уыд. Ацы аз дӕр та сын зӕрдӕ вӕрынц фӕззӕджы. Мӕздӕджы ӕмӕ районы фӕндӕгты уавӕр банывыл кӕнынӕн радих кодтой 180 милуан сомы. Фыццаджы-фыццагдӕр базилдзысты Мӕздӕджы сӕйраг уынгтӕм. Цавӕртӕм, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мӕздӕджы фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры сты, ӕмӕ шофыртӕ сӕхимӕ зындгонд хӕдтулгӕскъӕрӕг Шумахерӕй хъауджыдӕр нӕ кӕсынц. Фӕндӕгтӕ дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕй нал зынынц, фӕлӕ шофыртӕ сӕ иувӕрсты ахӕм сӕрӕн цыд кӕнынц, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр дисӕй мӕлынц. Хъуыддаг кӕмӕдӕрты худӕг кӕсы, фӕлӕ машинӕты хицӕутты та сагъӕсы ӕфтауы. Арӕх хӕлынц ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та зынаргъ слӕууынц. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр кӕд аивдзӕн, уымӕ. Передок это два раза в год меняю. Хӕдтулгӕйы раззаг хаймӕ бахъӕуы афӕдз дыууӕ хатты ивын. Мӕ цӕлхытӕ кӕддӕр тымбыл уыдысты, ныр та сӕ цыппаркъуымонтӕ рауад. Хъӕуты фӕндӕгты горӕты фӕндӕгтӕй дзӕвгар хуыздӕр сты. Прохладнӕйы сӕйраг уынгыл адӕймаг цӕуынӕй не фсӕды. Ам та иу-дӕс метрӕй иннӕмӕ дзыхъхъытӕ. Дороги Мазуки очень ужасные. Мӕздӕджы фӕндӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр. Зынаргъ хӕдтулгӕ балхӕдтон, фӕлӕ ӕппынӕдзух дзыхъхъыты кӕй скуыси вӕййын, уый тыххӕй мын арӕх фехӕлы, бафӕлладтӕн дзы. Ацы фӕндӕгтыл хӕдтулгӕйыл нӕ, фӕлӕ фистӕгӕй цӕуын дӕр тӕссаг у. Фӕлӕ Мӕздӕджы шофырты хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕд иуылдӕр ацы фӕндӕгтыл цӕуынц, уӕд мах дӕр цӕудзыстӕм. Ныр сӕ ныфс фӕзынд ног фӕндӕгтӕ сӕм кӕй фӕзындзӕн. На 2018 год, как я ранее сообщал, Куыд ма хъусын кодтон, афтӕмӕй 2008 азы Мӕздӕджы ӕмӕ районы фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн дихгонд ӕрцӕудзӕн 180 милуан сомы. Мӕздӕджы районы фӕндӕгтӕм базилынӕн бюджетӕй радих кодтой 39 милуан сомы. Уыдонӕй 15 ӕмӕ ӕрдӕг милуан сомы схардз кӕндзысты горӕты фӕндӕгтӕ барӕсугъд кӕныныл, иннӕтӕ та районы хъӕутыл. Кировы номыл уынг Мӕздӕджы нымад у сӕйрагдӕрыл. Ам дӕр фӕндаг нӕ бӕззы, фӕлӕ июлы уавӕр хъуамӕ аива. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты иннӕ сӕйраг уынгты дӕр. Мӕздӕджы районы фӕндӕгты иумӕйаг дӕргъ у 860 километры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндӕгтӕ иуылдӕр не сцалцӕг кӕндзысты. Сӕйрагдӕр сӕм кӕсы Хмельницкий, Шевченкойы, Кировы, Октябры революцийы фӕндзай азы ӕмӕ пролетариаг уынгтӕ барӕсугъд кӕнын. В начале июля Июлы райдайдзысты фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд горӕты, афтӕ хъӕуты дӕр. Фӕззӕджы кӕронмӕ хъуамӕ фӕуой. Мӕздӕджы районы шофырты бӕллиц тагъд рӕстӕджы ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн, уыимӕ сӕ цард дӕр хорзырдӕм фӕивдзӕн, фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуын райдайдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕйы цӕуы рейд-тонировкӕ, зӕгъгӕ. Полицейӕгтӕ сгарынц, йӕ рудзгуытыл тарцъӕрттӕ ныхӕст кӕмӕн сты, уыцы машинӕтӕ. Ӕвгтӕ цас тар сты, уый базонынӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ пайда кӕнынц сӕрмагонд техникон кусӕнгӕрзтӕй. Рейдтӕ аразынц фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕхдӕр кӕм ӕрцӕуынц, уыцы фӕндӕгтыл. Рейды сӕйраг нысан у транспортон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ раззаг ӕмӕ фӕрсырдыгӕй рудзгуытӕ хъуамӕ рухс уадзой 70-75%. В отношении водителей составляют Шофырты ныхмӕ байгом кӕнӕм административон хъуыддӕгтӕ, бадомӕм сӕ, цӕмӕй сӕ азымӕй схицӕн уой, раттӕм сын гӕххӕтт амынддзинӕдтимӕ. Уый фӕстӕ хӕдтулгӕтӕй пайда кӕнӕн нӕ вӕййы. Закъонхӕлд иуварсгонд куы нӕ рцӕуа, уӕд шофыртӕ административон кодексы 0 ӕртыккӕгӕм статьямӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд баййафдзысты. Абон нӕ республикӕйы Соколайы фырты уынджы ӕстӕсӕм хӕдзарыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Мамиаты Оледжы номыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕвддӕсӕм майы батальон Пятнашкайы командӕгӕнӕг фӕмард Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Хӕцыд ӕфсӕддон хайад Восток-ы ӕмӕ архайдта бирӕ хӕстон операциты. Уый фӕстӕ Мамиаты Олег сси интернационалон къорд Пятнашкайы разамонӕг. Фӕйнӕг байгом кӕныны мадзалмӕ ӕрцыдысты ӕрмӕст хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма Оледжы ӕмбӕлттӕ Донецкӕй дӕр. Уыдон бацӕттӕ кодтой мысӕн композици. Мамиаты Оледжы мӕлӕтӕй рацыд дыууиссӕдз боны. Саккаг ын кодтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыры ном. Цӕмӕдӕр стыр аргъ скодтой Олегӕн. Мӕ аргъ ахӕм аргъ куы скӕнынц, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон лӕг йӕ кӕдфӕнды дӕр уыди, йӕ кадӕй йӕхи кад нымадта хохы бӕрзӕндӕй уӕлдӕрыл. Ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ сты махӕн нӕ цӕсгомы вдисӕг, нӕ адӕмы цӕсгомы вдисӕг. Ахӕм кӕстӕртӕм хъуамӕ иннӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ хъӕбатырдзинад ӕмбарой. Хъуамӕ ахӕм адӕмты тыххӕй дзурын хъӕуы. Цӕгат Кавказы форум Машук 2008-ы директор сси Дмитрий Донецкий. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты йын форум архайджытимӕ уыд фембӕлд. Ӕрдзырдтой дзы, ацы аз форумы цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уыдоныл, стӕй проекттӕ раст куыд ӕмӕ цавӕр ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ аразын хъӕуы, уый тыххӕй. Дмитрий Донецкий куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у форумы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй сӕм фылдӕр фӕсивӕд се ргом аздахой. Кӕд дзы раздӕр ӕрмӕстдӕр Цӕгат Кавказы студенттӕ архайдтой, уӕд ныр ахӕм фадат фӕзындзӕн Уӕрӕсейы кӕцыдӕр регионтӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Машук-ы ног директор радзырдта, форуммӕ уазджытӕй чи ӕрцӕудзӕн, уый. Мӕнӕн дӕр ныр фӕсивӕдӕн дӕр республикӕйы дӕр пайда куыд уа ӕмӕ проект ёйы мӕ хъуыдыйы. Мӕнӕй уӕлдай ма дзы бирӕ фӕсивӕд ис, бирӕ пайда проектимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуылдӕр куы сӕхиуыл куы бацархайой, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ къухты йӕ хъарутӕ къухты бафтдзысты ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр пайда уыдзӕни уый. Цӕгат Ирыстоны пысылмон дины управлени ивгъуыд сабаты сарӕзта конфесситы хсӕн форум. Ӕрбангом кодта алыхуызон динтыл хӕст адӕмы. Форумы программӕ цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг уыд. Диныл хӕст адӕм бакастысты сӕ докладтӕ, уый фӕстӕ та уыд бӕхтыл дугъ. Форумы архайджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ ӕмӕ базыдта, цы ахсджиаг фарстатӕн агуырдтой дзуапп, уый. Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕртты Елхоты дыккаг хатт суазӕг кодтой. Конфесситы хсӕн форум ӕрбангом кодта бирӕ адӕмы. Уазджытӕ бакастысты докладтӕ, ӕрдзырдтой фӕсивӕды иудзинадыл ӕмӕ алы адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдтыл. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ хъуамӕ раст фӕндагыл ӕвӕрдой, уый тыххӕй сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Цӕмӕй сӕм фаг ӕмӕ арф зонындзинӕдтӕ уа, уый тыххӕй. Нӕ республикӕйы муфти Гуӕцӕлты Хадзымурат куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕ ахуырадӕй фидӕн нӕй. Адтӕй си адӕм Кавкази алли республики дӕр си адтӕй делегаци, ма байгъустан дзӕбӕх докладтӕ. Фӕндуй нӕ республикӕй федари зийнадӕбӕл Кавказаг куд федар ӕма кӕрӕдзей куд лӕдӕронцӕ, кӕрӕдзей уарзгӕ ӕгъдауӕй куд цӕронцӕ, ес нӕмӕ уӕхӕн мӕтмӕ Хуцауи уӕхӕн хъаурӕ радтӕд. Форумы дыккаг хайы адӕм разыйӕ куыннӕ баззадысты. Бӕхтыл дугъ Цӕгат Кавказы уарзынц бирӕ адӕм. Дугъ кодтой цыппар дистанцимӕ гӕсгӕ 1400, 1600, 1800 ӕмӕ 2200 метры. Барджытӕ дугъ кодтой куыд сыгъдӕг тугбӕхтыл, афтӕ хӕццӕ тугтӕ дӕр. Бӕрӕгбоны дыккаг хай бацӕттӕ кодта Елхоты администраци. Ерысты кӕронбӕттӕн уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой ӕхцайы премитӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Ӕрцӕттӕ кодтам территоритӕ, ӕрцӕттӕ кодтам мӕнӕ ипподром бацӕттӕ кодтам. Цыппар дугъмӕ гӕсгӕ хуыздӕр равдыстой Ирыстоны бӕхтӕ сӕхи, дыккаг бынат та бацахстой Кӕсӕг-Балхъар. Фыццаджыдӕр адӕм кӕрӕдзийы базонынц, кӕрӕдзийӕн зӕрдиагӕй салам раттынц, ӕрлӕууынц, кӕрӕдзийы фенынц, кӕрӕдзийы ӕгъдӕуттӕ базонӕм. Кӕрӕдзи сыхӕгтӕ стӕм кӕйдӕр загъдау, кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цӕуын хъӕуы. Цӕгат Ирыстоны форум арӕзт ӕрцыд ӕвдӕм хатт. Йӕ аразджытӕ ныфс дарынц, азӕй-азмӕ йӕм фылдӕр адӕм кӕй ӕмбырд кӕндзӕн, ууыл. Уыимӕ цы фарстатыл фӕныхас кӕнынц, уыдон лыггонд кӕй цӕудзысты, уый. Цӕгат Кавказы адӕмы хсӕн ахастдзинӕдты фарста алыхатт дӕр ахсджиаг у. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Играй фӕндыр афтӕ хуыйны Дзӕуджыхъӕуы цы инструменталон аивады дӕсныты фестиваль арӕзт ӕрцыд, уый. 2007 азӕй нырмӕ алы дыууӕ азы дӕр нӕ республикӕмӕ ссӕуынц ӕгас Кавказы хуыздӕр фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр уадынгӕрзтыл цӕгъджытӕ. Ацы хатт музыканттӕ дисы цӕмӕй бафтыдтой аивадуарзджыты, уый базыдта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Металлургты галуанмӕ та къухбакӕнӕн нал ис. Кавказы адӕмты инструменталон аивады дӕсныты фестиваль Ӕрцӕгъд-ма фӕндыр ныр ӕхсӕзӕм хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Сфӕлдыстадон форумы фӕлгӕты дыууӕ азы иу хатт нӕ республикӕмӕ ссӕуынц фӕндыр ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл цӕгъдджытӕ ӕгас Цӕгат ӕмӕ Фӕскавказӕй. Мы приезжаем уже почти Мах ӕрцыдыстӕм ныр фӕндзӕм хатт фестивальмӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, алы хатт дӕр нӕ кӕй ӕрбахонынц. Фестиваль фыццаджыдӕр ӕппӕт Кавказы регионты хсӕн рӕзын кӕны хӕлардзинад, кӕрӕдзиуыл нӕ бӕтты, нациты хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕны. Проект аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дзуццаты Сослан ӕмӕ Хадыхъаты Алла. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу хаттӕй иннӕмӕ фестивалы архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕнӕ Кавказаг республикӕйы нӕм, республикӕтӕй нӕм алкӕцӕй дӕр ис фӕйнӕ цалдӕр курдиатджын минӕвары. Цӕгӕй дӕр нӕ тынг фӕндыдис, цӕмӕй сыхаг республикӕты курдиатджын адӕмтӕ иууылдӕр кӕрӕдзийы зоной, кӕрӕдзимӕ сын уа ӕрдхорддзинад, кӕрӕдзимӕ сын уа бастдзинад, уый тыххӕй ма мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрдхорддзинад куы рцӕры, уӕд уый куыдфӕндыйӕ дӕр хорз у. Нӕ республикӕйы хореографион коллективтӕ дӕр сӕ дӕсныйад равдисын нӕ бавгъау кодтой. Сфӕлдыстадон изӕр сӕ кафтӕй саив кодтой ансамбльтӕ Ирыстон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг Алантӕ. Концерт аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй мадзалы сӕйраг хӕс у Кавказы адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕттын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй адӕм феной нӕ рӕсугъд артистты, нӕ профессионалон артистты, иууылдӕр сты адӕмон артисттӕ. Куыд фӕзӕгъынц, мэтры, мэтры Кавказа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фестивалы рауадис ӕппӕтадӕмон фестиваль. Цыма уымӕй хуыздӕр Кавказы адӕм кӕрӕдзи куы уарзой, кӕрӕдзимӕ куы цӕуой, ӕнӕ рыстӕй, ӕнӕ тарстӕй. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой проекты архайджыты. Артисттӕ зӕрдиагӕй кӕй бацархайынц фестивалы, стӕй йӕ географи дӕр кӕй рӕзы, уый та дзуры ууыл, ӕмӕ проектӕн стыр фидӕн кӕй ис. Фестиваль ӕрбамбырд кодта дӕсгай музыканттӕ ӕмӕ сӕдӕгай аивадуарзджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй, суанг ма Сирийӕ дӕр. Нацитӕ алыхуызон мелодитӕ дӕр афтӕ, иу та сӕ кӕны, фӕндыр кӕй уарзынц, уый. Уӕлдай ӕхсызгон Ирыстоны кӕй бафысым кодтой. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2150 мин сомы онг. Ахӕм уыдзӕн Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усикы хсӕн хъазтмӕ билетты аргъ. Хъусын кӕнынц портал Сова-йы. Тагъд фӕзындзысты ӕмӕ сӕ балхӕнӕн уыдзӕн официалон сайт panominalu.ru-йы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм дунеон боксы суперсерийы финал Гасситы Мурат ӕмӕ Алексей Усикы хсӕн уыдзӕн дыууын фыццӕгӕм июлы. Мӕскуыйы спорткомплекс Олимпийский. Бынӕттӕ дзы уыдзӕн 35 мин адӕймагӕн. Чи рамбула, уый хӕсдзӕн фыццаг уӕзы дунеон чемпионы ном, ратдзысты йын Мохаммед Алийы кубок, ӕхцайы преми та уыдзӕн 10 милуан доллары. Ивгъуыд сабаты цӕгатирыстойнаг регбисты къорд Сӕрмӕтӕн ӕнтыстджын рауад. Дыууын 8-0 6 хыгъдимӕ рамбылдтой Грознайы командӕйы. Спортсменты фарс рахӕцынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты стадионы уӕгъд бынат нӕ уыд. Хъазт цымыдисаг рауад. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, ацы матч у чемпионаты дыккаг хай. Фыццаг арӕзт ӕрцыд Баксаны. Архайдтой дзы Налцыкк ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы командӕтӕ. Зӕгъдзыстӕм ма уый дӕр, ӕмӕ ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдон Цӕгат Кавказы республикӕты азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Ацы матчы уыдысты, хъазӕн фӕзмӕ фыццаг хатт чи рацыд, ахӕм спортсментӕ. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ сын дебют уыд. Мах бакуыстам нӕ техникӕйыл, ахуыр кодтам алыхуызон комбинацитӕ, хъазты цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ. Нӕ ныхмӕлӕууӕг командӕ дӕр тыхджын у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ цӕттӕдзинадмӕ гӕсгӕ ӕмдых уыдыстӕм. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах иу чысыл тыхджындӕр разындыстӕм. Уыдон дӕр ӕмӕ мах дӕр ӕрыгон командӕтӕ стӕм. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йыл, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!